Kalubu. O, makasindi ya for the first few readings. Makaya. Hello, sound check. Nana? Kekatamu ya pu ngening gampanan ing pamaglame para king pamanyubli nang mebie ning Ginu. Pakamalan kung kakaluguran, kang Kristo, kaniting tutung banal a bengi, inyang ing Ginu tamu linipat ya king bie ibat king kamatayan, ing mabilug a Santa Iglesia, agkatan no ring keyang anak king mabilug a yatu, ing mitipun-tipun la king pamagbante at pamanalangin. Iti ya ing Paskua, ing pamaglipat ning Ginu. Parangalan tamu ing kapigaganakan king kayang kamatayan at pamanyubling mebie, kapamilatan ning pamakiramdam king kayang amanu at pamagmasusi karing keyang misteryo. Kanita, mika kapanaligan tamung mirakayanan king keyang tagumpe, babo ning kamatayan, at mie tamung kayabe na ning Dios kapilan man. Manalangin tamu. O Ibpa, mirarakayanan kami king sala ning kekang ligaya, kapamilatan ning kekang Anak, ing sulu ning yatu. Papagbanalan mu iting bayung api, at palablaban mu king bayung kapanenayan. Padalisayan mu ring kekaming kaisipan kapamilatan niting kapagmasusyan king Paskua. At dalan mu kami misan aldo king kapiesta ning alang anggang sala. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu. I Kristo, napun at king kasalukuyan. Ing kamumulan at ing kapupusan, ing Alpha at ing Omega. Keya ngan ing sablang panaun, at ing alang angga. Keya miyabie ing ligaya at upaya, king balang panaun at manggaman king alang angga. King kapamilatan ding kayang banal, at ing maligayang sugat, ing Ginu tamung Jesucristo, antabayanan na katamu sana, at panatilian ingatan. Amen. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios, salamat. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan a makapadurut king trono ning Dios. Atyu panye ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, Jesucristo. Magsaya ka, o yatu, maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, makapnu ka king ligaya. Ing dalumdum ipawi nang pitasan. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisag kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti, kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Pakamalan kung kakaluguran, makatalakad kambe mu ngeni kaniting banal a sala. Pakiabayan yu ku king pamanyawad pakalulu king Dios, ban ibie na king e karapat-dapat nang ministru ing grasyang mikanta king kayang kapurian king Paskua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayayakit at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung Jesucristo, Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo ing tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ring pibale-bale ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kapengyan, inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangayalipan. Tinaid a le akit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kapengyan, a nung kapilan liligtas mu la ring sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kapengyan, inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mitmung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami. Tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan a pepangaintulid kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gulang. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan. Susubli na ing mebating a kabanalan, alila nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligaya ing Ibpa kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan meng masusi nang daun ning kekang Santa Iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sanang itabi ing dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab niting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag nang babie kapayapan. I Jesucristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari, ngeni't mangga man king alang angga. Lukluk tamu pu para king liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King pasimula, lelangan ne ning Dios ing banua at ing yatu. Ala yang kaayusan ing yatu, tatakpan na ning dalumdum ing kalalaman, kabang tutyup ya ing tutung masikan a angin babo ning danuman. Ngana ning Dios, "Mika ating sala," at linto ing sala. Ikit na ning Dios king mayap ing sala, Kaybat, kewani ne ning Dios ing sala king dalumdum. Inaus neng aldo ning Dios ing sala, at ing dalumdum naman, inaus neng bengi. Miras ing bengi, at dinatang ing abak. Ita ya ing mumunang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating maragul a suklub pilatan da ring danuman, ban pikawanyan ing danuman. At iti ing milyari. Lelangan ne ning Dios ing suklub, at kewani na niti ing danum babo ning suklub king danum lalam na. Inaus neng banua ning Dios ing suklub. Miras ing bengi, at dinatang ing abak. Iti ya ing kaduang aldo. Kaybat ngana ning Dios, mitipun ing danum lalam ning banua king metung a lugal, ban palto na ing malanging gabun. At iti ya ing milyari. Inaus neng yatu ning Dios ing gabun, at ing danum a mitipun, inaus neng dagat. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, palto yang miyayaliwang tanaman ing gabun. Balang uring tanaman ating bini, at balang uring tanaman a mamunga king yatu ating butul kilub. At iti ing milyari. Pepalto na la ning yatu ring miyayaliwang klasing tanaman a ating bini, at tanaman a mamungang ating butul kilub. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing katlung aldo. Kaybat ngana ning Dios, mika ating sala king banua, ban mikawani ya ing aldo king bengi. Maging tanda la karing panaun ampon karing aldo at banua, at magsilbi lang sulu king sikluban na ning banua, ban aslagan de ing yatu. At iti ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding aduang mangaragul a sulu. Sunlag ya ing maragul kareti kabang aldo, at sunlag ya ing malati neng bengi. Lelangan na la naman ding batuin. Binili na la ning Dios king sukluban ning banua, ban aslagan de ing yatu, ban sunlag neng aldo at neng bengi, at ikawani na ing sala king dalumdum. Ikit na ning Dios king iti mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kapat a aldo. Kanita ngana ning Dios, lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la ring ayup lalam na ning banua. At iti milyari. Inya lelangan na la ning Dios ding maragul a asan ning danuman, at ding sablang miyayaliwang kakawe king danuman at miyayaliwang ayup. Ikit na ning Dios king iti mayap. Benendisyunan na la naman ning Dios at ngana karela, magpakarakal kayu at katmuan ye ing dagat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman at katmuan ye ing yatu. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita ngana ning Dios, paburen yang palto na ning yatu ring miyayaliwang mabie lelangan, matunud at maliap, mangaragul at mangalati, at ita ing milyari. Lelangan na la ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal antimo ring baka, at miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, lalangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan na ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing eganaganang animal, at karing eganaganang melalang a gagapang king yatu. Inya lelangan ne ning Dios ing tau king wangis na. King wangis ning Dios, lelangan ne. Lelangan na lang lalaki at babai. Binendisyunan la na ning Dios at ngana, "Magpakarakal kayu at katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikayung mamahala karing asan king dagat, karing ayup, at karing eganaganang bage melalang a gagapang king yatu." Ngana pa ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring eganaganang tanaman a ating bini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub, ban maging pamangan yu. At babie ku ing sablang berding tanaman karing eganaganang animal, karing sablang ayup, at karing sablang melalang a gagapang king yatu." At ita ing milyari. Linawe na ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak. Iti ya ing kanam a aldo. Makanyan na lang inari ning Dios ding banua at yatu, at ing sablang atyu karela. Ayari na ning Dios ing dapat na king kapitung aldo. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang bage depat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Abayan tala ring koro para king dalit a pakibat. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Kakatmuan ne ing yatu king lugud na. Ing grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu. King amanu na banua melalang ya. Aldo, bulan, batuin at aliwa pa. Ing danum ning dagat, at pati itang atyu king kalalaman, titipunan na king metung a lugal. Ing grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu. Ing grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu. Maligaya ya ing bansa, nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya. Sablang taung lelangan na, lalawan na. Ing grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu. Ing grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal panaligan mi ya. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning kekake manalig. Ing grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Talakad tamu pu para king panalangin. Manalangin tamu. Ginung Dios, metung yang makapagmulalang dapat ing pangalalang ning tau. At ing keyang pangayatbus lalu pang makapagmulala. Makapanatili ke sana king matulid laban king sablang amuyut ning pamikasala. At kapamilatan na niti akamtan mi ing tulang alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu at makiramdam king pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat dang milyari reting bage, sibukan na ning Dios i Abraham. "Abraham," ngana. "Nanu pu?" nganang mekibat. Kanita sinabi na ning Dios, "Abraham, ituki me i Isaac, ing anak mung kabubugtungan a pakamalan mu, at munta kayu king sakup ning Moria. Iyain me kanaku bilang ain a durulukan, karin king bunduk a ituru ku keka." Maranun yang mibangun i Abraham, sekyan ne ing asno na, kayabe ne i Isaac, at ding adua karing ipus nang lalaki. Migdala ya namang dutung para panangab king ain a durulukan a inutus na ning Dios a idala na. Kalabas da ring atlung aldo, ikit neng Abraham ing lugal king marayu. Kanita sinabi na karing ipus na, "Malakwan kayu keni, ikayung adua, at banten ye ing asno, kabang ing anak at aku, munta kami karin. Samba kami at kaybat balikan da kayu." Kanita kinua nang Abraham ing dutung para king ain, at pepapusan na kang Isaac, at ya naman ing migdala king api at king pataram. Miglakad na la kanita ding mitata. Dapot nganang Isaac kang tata na, "Tatang." "Nanu ita, anak ku?" nganang mekibat. "Ating api at dutung a panangab. Nukarin ya ing tupang paten?" nganang mengutang Isaac. "Anak ku, ing Dios ya ing balang munye king tupang paten ta," nganang mekibat Abraham. At sindu ra ding mitata ing pamaglakad da. Karas da king lugal a tiru na ning Dios, mitalakad yang altar i Abraham, at selansan na ing dutung a panangab babo na niti. Kaybat ginapus ne ing anak nang i Isaac, at binili ne babo na ning dutung a panangab king altar. Kaybat dimput ne ing pataram, ban saksakan ne ing anak na. Dapot inaus ne ning anghel ning Ginu, ngana, "Abraham, Abraham." "Nanu pu?" nganang mekibat. "E me papaten o nananan balang ing anak," ngana ning anghel. "Balu ku na ngeni king tapat ka pin king Dios, uli na ning e me pigkaimut ing anak mung pakamalan." Tinalanga ya i Abraham at miglalawe. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masuksuk. Pintalan ne at dekap ban iyain bilang kalibe na ning anak na. Inaus neng ing Ginu ya ing babie ing lugal a ita. Makanyan ding ausan ngeni ring tau. King bunduk ning Ginu babie ya. Manibat banua inaus neng pasibayu ning anghel na ning Ginu i Abraham. Ngana, "Susumpa ku king sarili kung amanu, ing Ginu ya ing magsalita, anti na ning e me pigkait kanaku ing anak mung pakamalan. Pangaku kung bendisyunan da kang e makanyan-kanyan, at parakalan ku la ring lahi mu. Maging kasing dakal da la ring batuin na ning banua, at balas king pampang ning dagat. Sakupan da la ring siudad da ring karelang kalaban. Mibendisyunan la karing lahi mu ring e gana-ganang bansa keti king yatu. Matupad iti uli na ning pemintuan mu ku." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makiabe tamu pu karing koro para king dalit a pakibat. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan. Karing gamat mu atyu ing mayap kung kapalaran. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku, at e maugun. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula yang kakung kaladua, pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu paintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king ing kekang kakaluguran dungdungan ne ing kutkutan. Ing dalan a papunta king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu, tulang alang kapante. Ing saup mu, magdalang tulang alang kapupusan. Lapu-lapu para king panalangin. Manalangin tamu. O Dios at Ibpa ring sablang maniwala keka, pengaku mu kang Abraham ing maging ibpa de ring sablang bansa, at kapamilatan ning kamatayan at pamanyubli nang mebiang Kristo, tiparan me ing kekang pangaku nu man karin king mabilug a yatu. Parakalan me ing pinili mung balayan, matba na ke man sana king kekang aus kapamilatan ning matulang pamananggap king yaluk mung bayung bie king grasya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu at makiramdam king katlung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ngana ning Ginu kang Moises, Obat ala kang patugut mamaus pasaup, sabian mu karing tau king isulung da ing lakad da. Itas me ing tukud mu babo ning dakad at mapidua ing danum. Malyari na la kanitang makadalan ding Israelita babo na ning gabun a malangi libutad ning dagat. Pasiasan ku la lub ding tau Ehipto, bang dulung la naman para tagal kekayu, at kaybat, mirangal ku king kapamilatan na ning pamagtagumpe ku king ari, karing sundalus na, karing karung panggera na, at karing pakasake kareti. Potang sambutan ku na la ren, akilala da ring tau Ehipto king aku ing Ginu. Minalis yang lugal ing anghel ning Ginu a makauna karing sundalus na ning Israel, at minta ya king kagulutan da. Minalis ya naman lugal ing asias a biga, angga king miras ya pilatan da ring tau Ehipto ampo ding Israelita. Pepadalumdum ne ning biga ing daralanan da ring tau Ehipto, dapot minye ne mang sala karing memalen na ning Israel. Inya ring aduang grupu da ring sundalung pakasandata, e ra ikwang mekapikal na lapitan itang kabukas. Inatiat neng Moises ing gamat na babo ning dagat, at sepul ne ning Ginu ing dagat king kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e papatugut tutyup iting angin, at mika malanging gabun king dagat. Mepidua ing danum at mekadalakit la ring Israelita libutad na ning dagat king gabun a malangi, at makipadera danum king misusumangid na. Tinagal la karela ring tau Ehipto angga king dagat, kayabe ding sabla rang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, linawe ya ing Ginu ibat king asias a api at biga, at linawe na la ring sundalus na ing Ehipto, at e ra na balu ing panyaptan da. Pepabure na lang mengabara-bara ring parugang da ring karelang karung panggera, inya migkakasakit lang sinulung. Ngarang misabi-sabi ring tau Ehipto, "Ing makilaban kekatamu, ya ing Ginu, at aliwa ring Israelita. Tara, mako tana keti." Ngana ning Ginu kang Moises, "Iyat-iyat me ing gamat mu tulid na ning dagat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang karung panggera, ampong karing pakasake kareti. Inya, inatyat neng Moises ing gamat na tulid na ning dagat. Inyang sasala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtasan da ring tau Ehipto ing danum, dapot tinulak na la ning Ginu king dagat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ring pakasake kareti, at ding sablang sundalos da ring tau Ehipto, at tinagal karing Israelita king dagat. Alang mitagan metung man karela. Sinulung da ring Israelita ing pamaglakad da king malanging gabun ning dagat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldo ita, linigtas ne ning Ginu ing balen Israel karing tau Ehipto, at ikit da lang pakapase ring mete king pangpang. Miyatdanan lang takut king Ginu ring Israelita, inya ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kintang Moises at ding Israelita iting kanta para king Ginu, ngara: Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban mikamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Abayan tala ring koro para king dalit a pakibat. Pagkanta ke ing Ginu, uling king pamakilaban mikamit yang tagumpe. Ding kabayu at ding karela pakasake, king dagat na la inugse. Ing Ginu, ya ing mayupaya kung talapaglualu, ya ing migligtas kaku. Ya ing kakung Dios, at kaku yang purian, ya ing Dios ding makatua ku, king degulan na pagkanta keng kapurian. Mengari yang gereru ing Ginu, Ginu ing lagyu na. Ding sundalus ning Ehipto, at ding karung panggera na, ampong ding mayap diling opisyal na, melumud la, inyang pepalbug na la ning Ginu king dagat da ring timbu. Tikpan na la ning maragul a alun ning dagat. Anting batu, limbug lang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na, sablang kalaban, panaspakan na la. Tiki mung linub at binili king kekang bunduk, king lugal, O Ginu, a pinili mung kekang tuknangan, king bukud templung telakad da ring kekang gamat. Ika, O Ginu, ing mag-ari king kapilan pa man. Talakad ta pu para king panalangin. Manalangin tamu. O Ibpa, agyang ngeni atatangalan mi la ring makapagmulalang malang depatan mu, king malambat nang panaun a milabas, misan linigtas me ing metung mung bansa king pangayalipan. Dapot ngeni aluk mu ing kaligtasan a ita karing sabla kapamilatan ning binyag. Ding sablang balayan ning yatu maging tune no sanang anak Abraham, at patutuanan dang karapat-dapat la king mana ning Israel. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu para king pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, "Me ku keni ikong sablang kakau, oyni ing inuman yu. Me ku keni ikong alang pera, sali kayung trigu at mangan kayu. Me ku keni, sali kayung alak at gatas, e kayu magastus nanuman. Bakit pegastus kayu king e tune makakabsi? Bakit sweldu gagastusan yu la, makanyan man danupan kayu pa? Makiramdam kayu kaku at daptan ing kakung sasabian, at mayama kayung mangan king pekamanyaman a pamangan. Makiramdam kayu ngeni, taung kakung pinili, at lumapit kayu kanaku. Lumapit kayu kaku at mikabie kayu. Gawa kung kasunduan kekayu a manatili king kapilan pa man, at ibie ku la kekayu ring kanuanan a pengaku ku kang David. Gewa keng manimuna at komandante da ring bansa, at kakung pepakit ing kakung kayupayan king kapamilatan na. Ngeni, keka lang ausan ding aliwang bansa, a kanitang misan e ra ka kakilala, dapot ngeni, mamirapan lang datang ban makiabe la keka. Aku, ing Ginung kekayung Dios, ing banal nang Dios ning Israel, iti kaku ngang papalyarian. Dinan da kang ligaya at dangalan. Ngening malapit ya, panintunan me ing Ginu at ausan me. Paburen lang gumulut ding taung e mayap king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Paburen lang magbalik king Ginung kekatamung Dios, uling mapaglunus ya at mamamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan, e ra la kalupa ding kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la king kekong paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan lang maygit matas ning paralan at pamisip ku kesa karing kekayu. Mengari ing kakung amanu king yelu at uran a mabaldug ibat king banua, ban ing yatu diligan ya. Patubuan dang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan ing malyari king amanu kung sasabian, E magbalik kakung alang daralan o e tiparan ing buri kung keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Abayan tala ring koru para king dalit a pakibat. Ing Dios ya pin ing talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung katakutan. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makayabie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios potang iligtas na la. King aldo ita ikanta mu, pasalamat kayu king Ginu. Maus kayu king lagyu na, ibalita yu karing sablang bansa ing dapat na. Ipamalita yu bang miparangalan ya ing lagyu na. Magkanta kayu king Ginu, uli ning mangayap a dapat na. Bustan yung iting balita miras karing sablang bansa. Bustan ya ing balang metung king Sion, kulisak ya at magkanta. Talakad ta pu para king panalangin. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at kapilanman mabie Dios, bukud nang kapanenayan ning yatu kapamilatan ning pamanaral da ring propeta, pisiag mu la ring misteryu a pagmasusyan mi ngening bengi. Saupan mu kaming maging tapat mung balayan, uling bukud mung king kekang inspirasyun karin ke makasulung king kayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu para king pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, o Israel, karing kautusan ning bie. Pakiramdaman mu la ban mabiasa ka. Israel, bakit atyu ka king bansa ding kalaban mu? Bakit metua ka king aliwang bansa? Bakit meging marinat ka agpang king relihiyun mu at mengaring mete? Bakit mibilang na kang mete? uli na galang ning gilutan me ing sibul ning kabiasnan? Nung tinuntun ka mu king dalan ning Dios, marahil mabibie kang payapa kabang panaun. Panintunan mu ing kabiasnan, ing sikanan at ing beluan. Kanita mu abalu nung nukarin panintunan ing makabang bie, ing sala a matnube keka at ing kapayapan. Atin na waring menakit king tuknangan ning kabiasnan o mekalub king pisisinupan na? Bukud mung ing Dios ing makibalu king kabiasnan. Atataruk naman iti king kapamilatan ning pamanarastas. Ya ing linalang king yatu at mibili karing miyayaliwang animal. Gagalgal ya at mamintu ing sala ning ausan ne. Lunto ya at sunlag ing sala potang utusan ne. Inaus na la naman ding batuin, at agad-agad lang mekibat at migpuestu karing lugal da, ban paligayan de king kapamilatan ding aslag da itang linalang karela. Ya at alang aliwa nune ing kekatamung Dios, ala yang kalupa. Ikit ne ing dalan papunta king kabiasnan, at tiru ne iti kang Israel a pakamalan na. Linto ne manibat na kanita ing kabiasnan, at menuknangan yang kayabe da ring tau. Ing kabiasnan ya ing libru ning Dios tungkul karing kautusan. Ing kautusan a manatili king kapilan pa man. E ya mate ing ninumang tutupad kaniti, dapot mate ya ing ninumang gumulut kaniti. O memalen ning Israel, magbalik kayu king kabiasnan at tuparan ye. Lumakad kayu king aslag a babie na. E yu sana babie karing aliwa ing dangalan yu at karapatan. Memalen ning Israel, mapalad tamu, uling balu tamu itang makaibie tula king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Abayan tala pu ring koro para king dalit a pakibat. Ganap ya ing kautusan ning Ginu, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan lang tuntunan na ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tupad, tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, at makatuliran la ngan. Man lang maigit king gintu, maigit lang pagnasan king purung gintu. Mas mayumu la kesa king inuyat, maigit la kanyaman king pulut panilan. Talakad ta pu para king panalangin. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, palabungan me ing kekang Iglesia kapamilatan ning alang patanad mung pamanyaus king kaligtasan karing sablang tau. Dingiran mu ring kekaming panalangin at parati mu lang ingatan ding pepagbanalan mu king danum ning binyag. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Pasalan me iting kabengian king ningning ning sinubling mebieng Kristo. Pagkaluban meng karagdagan a sigla ing espiritu ning pamanampun king Santa Iglesia. Ibayu mu kami king kaisipan at katawan, ban aibie mi keka ing kabilugan a pusung kasuyuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu, king inyang mebinyag tamu at miyabe kang Kristo Jesus, mebinyag tamu at miyabe king kamatayan na? King matulid a pangasabi, inyang mebinyag tamu, mikutkut tamung abe na, at mirakayanan king kamatayan, bang nung makananu yang sinubling mebie, king kapamilatan na ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu namang mibie-bie king panibayung bie. Uling nung mekiabe tamu kang Kristo king kamatayan na, makanyan tamu namang miyabe king pangasubli nang mebie. Balu tamu, king ing matua tamung pangatau, mipaku yang kayabe nang Kristo king krus, ban siran na ing upaya niting katawan a makasalanan, at ba tamung miligtas king pangaipus king kasalanan. Potang ing tau mate ya, ala ne king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo, antimo ing balu tamu, king pangasubli nang mie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mete ya, mete ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni mabie ya para king Dios. Anya ikayu man, ibilang yu nang mete para king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabie para king Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu para king dalit a pakibat at abayan tala ring koro, Aleluya, aleluya, aleluya. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Alleluia. kamatayan na yang minye tagumpe king kekatamung pamakilaban karing kasalang. E ku mate nune mie ku, ban ipasiag lang depat ning Ginu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. King kamamaranunan na nitang Dominggung Abak, minta la ring babai king kutkutan. Darala da la ring babanglung sidya ra. Disnan deng midugang na ing batung makatakap king pasbul na ning kutkutan. At inyang linub la, e re disnan ing bangke ning Ginung Jesus. Megulu la pamisip king milyari at kabud-abud, ikit da lang atyu karin ding aduang lalaking makaimalan a makasilo. Uli ning maragul dang takut, dinuku la angga king gabun. Kitang da ring lalaki karela, "Bakit panintunan ye ing mabie karing mete? Ala na yu keti, sinubli neng mebie. Ganakan yu itang sinabi na kekayu kanitang atyu ya pa Galilea. Ing Anak ning Tau kailangan yang miyabie karing taung makasalanan. Mipaku ya king krus at subling mie king katlung aldo." Kanita ra aganaka ring babai ing sinabi na. Meko la king kutkutan at belita ra karing 11 at karing sablang kayabe ra iting sablang milyari. Deting babai ila pin di Maria Magdalena, Juana, at i Mariang ima nang Santiago. Ila at ding aliwa pang babaing kayabe ra, ilang memalita kaniti karing apostol. Dapot inisip da ring apostol king imposible ing sasabian da, at e ra la pa peniwalan. Dapot tinalakad ya i Pedro, at milayi yang minta king kutkutan. Dinuku ya, at miglawe-lawe ya, ala yang aliwang ikit, nune mu ing ulas a linen. Kaybat minuli ya bale, isip-isipan nang Pedro nung nanu kaya ing milyari. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu at makiramdam king amilyari. Aleluya. Iti pu ya ing pamamuge tamu king metung at metung ngeni. Aleluya. Bakit? Uling i Kristo sinubli neng mebie. Inya kekayu ngan pu, Happy Easter. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Atin pung mengutang kanaku, parokyanu keni king Saint Jude. Ngana, "Among, obat pu ing liturhiya tamu balang Sabado de Gloria, itang bihilya ning pamanyubli nang mebie ning Ginu, para king pamanyubli nang mebie ning Ginu, obat pu ing liturhiya tamu, obat pu makaba ya?" Ngana. "Aliwa mu pu ita, madalumdum pa," ngana. Mekad itamu ngan iti atatangalan tamu, apapansinan tamu, asasaksian tamu. Ne pu? Bakit pin naman? Paniwalan ku king isip ku, mekad iti namu rin pu siguru, ne pu, ing pwede tamung adaun king Apung Ginu. Itang maglame tamu pin king pamanyubli nang mebie. Anting utang a lub tamu kaya king pamangabus na kekata. Ganakan ta pu, pansinan yu. E wari inyang daralan yang dalumdum king bie na ing Ginu. Balikan taya mu ing kwentu na ning maleldo. King milabasan a maleldo. Inyang daralan ne rugung dalumdum king bie na ning Ginung Jesus. Inyang lalapit ne ing pamailas at kamatayan na, particularly king mula ning Getsemane. E wari atatandanan yu pa karing pamamasa tamu, kapilan pa mu, karing mengalabasan a aldo. Mekisabi ya rugung mayap ing Ginu karing alagad nang atlu na e la matudtud. Abayan de kanu king pamangadi na. E wari pu. Magbante la, buri nang sabian, maglame kayu, ngana karing alagad na. Uling kasing e ya mu pu madalumdum ing lugal kanita king kaorasan a ita. Agyang naman pu ing isip at pusu na ning Ginu kanita, dadalumdum ya mu naman uli ning papalapit nang kamatayan. Kumbaga, mekabalut ne pu king dalumdum ing pusu na ning Ginu, uling akakit na ne ing parasan na. Mumuna kamatayan at ing pamanyubli nang mebie. Pero nanu pu ing gewa da ring alagad na? Babalikan taya mu ing kwentu, tidturan de pa rin ing Ginu. E de rugu nabayan, karela yang tidturan. At inya pung dekap da ne ing Ginung Jesus, ninanu la ring alagad na, ding apostol na ninanu la. Inyang pinaku da ne king krus, makabayube ne king krus, nukarin la ring alagad na? Pilayan de. Misalbag-salbag la. Uli ning takut da. Sinalikut la. Likuan de. Siguru naman pu ngeni itamu, ne pu, kayari nang mete, mikutkut. Dapat mu pu na abayan taya pin naman pu ing Ginu kaniting bieng pigtagumpayan na, ing pamanyubli nang mebie. Iti pu e ya para mu kaya. Iti para ya mu naman pu kekata. King mipasage ebanghelyo, atin pung atlung klasi, nung apansinan yu, atin pung atlung klasi ning pamananggap ing milyari king pamanyubli nang mebie ning Apung Ginu, o ning Ginung Jesus, ing Ginung Jesucristo. Mumuna, yapin pu itang pamananggap da ring disipulu nang babai na iya sinubli yang mebie. Mumuna neng dake ning pamamasa tamu ning ebanghelyo. Kadua, yapin pu nung makananu dang tinggap ding mismung disipulu na, ding alagad na. At ing tauli, ing metung karing pekamalapit kaya, i Simon Pedro. Mumuna, ding babaing alagad na, ding disipulu nang babai. Of all people, apansinan yu pu, deting babai, ila pa rugu ring minunang meniwala na sinubli ya pin namang mebie ing Ginu. Kutang ku mu pu, obat mu kaya meniwala la agad-agad deting babai king balita na ning anghel kaya karela? Obat agad lang meniwala? Uling deting babai, mitmu lang pag-asa at tiwala, pamagtiwala. Their hearts were full of hope. Their hearts were full of trust. Their hearts were full of love to Jesus. Agyang naman pung itamu, makanyan tamu, e wari. Potang balu yu, makanyan ing disposisyun na ning pusu yu. Kaybat mekabalita kang masanting, mayap a balita tungkul king kaluguran mu, maniwala't maniwala ka. Agyang e mu pa man ikit, e me pa man ikit. Why? O detang babai agad lang meniwala? Because their hearts were open to the reality of Jesus. Ding disipulo nang babai agad lang meniwala. Kadua, ding mismung alagad na. Ne po, ding disipulo na. Ding mismung kakaluguran na. Ding kaya-kayabe na. Mekad inyang balita da pu reting disipulung babai karing alagad na ning Ginu. Mekad oyni ing sinabi da, king isip ku, e ya makasulat e. Mekad oyni ing isip da, sinabi da reting alagad na ning Ginu kareting babai inyang abalitan dang sinubli yang mebie ing maestro, ngara deti karing alagad na. Nanu naman ing babalita yu kekami? Ot panwalan mi yan, mekad, ngara. E tutu yan, e tutung sinubling mebie, ngara mekad. The disciples of Jesus doubted the resurrection. Kutang, bakit? Obat pu kaya migalinlangan la ring alagad na? Obat pu kaya mikakunu la king balitang dimdam da? Kasi pu ing pusu da ring alagad na ning Ginu king kaurasan a ita, makabalut ya pa king takut da. Makabalut ya pa king takut da. Makakulung la pin e. Sinalukut la pin e. Pilayan da pin ing Ginu e. Uri pu tatakut la. Bakit pu? Ta kasi ila na naman ing isunud da. Midame na la. Tatakut la. Makasalikut la pa king madalumdum. Samantalang deting kayabe ra, deting babaing disipulo na ning Ginu, atyu no king masala. Their hearts were full of fear, full of doubt, full of guilt. Makabalut lang takut at kapikakunuan deting alagad na. Kutang ku mu, deting alagad na, sabi ku kekayu, tatakut la. Asisi tala? Ali tala pu. Bakit? Kasi uling inyang datang karela ing balita, ing balita da reting babai karela, king tutu na mabie ing Ginu, ala pa kasing lugal king pusu ra. E pa buu na tanggapan da na mabie ya ing maestro ra. Deting alagad na. At katataulian ing pekamalapit kang Jesus. Nino? I San Pedro, i Apung Iru, Simon Pedro. E buu king pusu nang San Pedro na maniwala ya na sinubli yang mebie ing maestro na. Pero e mu naman pu ganap kaya ing pamagduda na. Migunam ya. Apansinan yu pu, inyang balita da ring babai king ebanghelyung mebasa, na sinubli yang mebie ing maestro ra, nanung gewa nang Simon Pedro? Minuna yang dili, minta ya pin king kutkutan. At inyang kayakit na king kutkutan, maputi ya mung linen, maputi yang tela ing ikit na. Nanung gewa nang Simon Pedro? Linwal ya, tahimik ya, makaduku ya, mimisip ya. Buri nang sabian, migunam ya, kasi iya mismu, buri nang pilasan king isip at pusu na, buri nang pigunaman, pibulay-bulayan, na tutu pin ing balita. Sinubli yang mebie ing maestro na. King lawe ku pu, mekad deting atlung klasi ning pamananggap king pamanyubli nang mebie ning Ginu, deting atlung klasi ning pamananggap a milyari, iti metung tamu naman kareti. Kutnan tala pu ring sarili tamu. Nanu ba talaga ing datang kekatamu king pamanyubli nang mebie ning Ginung Jesus? Kalupa da la ba retang babaing disipulo king ebanghelyo? Agad-agad lang meniwala, uling mitmu lang pag-asa at pamagtiwala? O kalupa tala pu retang alagad nang aliwa ning Ginu? Agad-agad minisip la pangaliwa, e la bisang maniwala, o pota naman, itamu pala i Simon Pedro. Kailangan ta pa ming manahimik at migunam tamu, ban kanita atanggap tamung buu king pusu tamu. Remember, our inner dispositions will determine how we view the resurrection of Jesus. Ing mensahe na pu ning pamanyubli nang mebie ning Ginu, para ya pu iti karetang pusung sasalpantaya kaya na iya pin sinubli yang mebie. Atlung mensahe ding lakwan ku kekayu anting pabakal kaniting Easter. Atlung mensahe kaniting kapagmasusyan tamu, kaniting pamagbihilya tamu. Mumuna, payabut na niti kekatamu na e ka tatakut, ngana mu wari. Do not be afraid. Malyari ye pung sabian iti ngan amanu, e ka tatakut nga mu. Ikayu naman pu? Sikan ye pu, e ka tatakut. Ding apostol ning Ginu, makabalut lang takut. Uling isipan da, pota kasi, ila na ing isunod da. Dapot inyang ikit deng kayupayan na ning Ginu, sinubli yang mebie, sinubli lang mebie ding pusu ra ding alagad na. Obat mu pin naman pu kailangan ing dapat e tamu tatakut? Aliwa mu pu uling ing Dios mayupaya ya. Obat kailangan ing e tamu dapat tatakut, nanumang kapagsubukan, kaligaligan, kapikakunuan a kekatamung dadalanan? Ali uli ning mayupaya ing Apung Ginu, nune uling ing Dios atyu ya. Kaluguran na kata, kayabe at kayantabe taya. At potang kayabe me ing malugud keka, tandanan mu, there's nothing to fear. E ka tatakut. Kadua, e ka sana marine, ne pu? Do not be ashamed. Isipan yu na mu, o nung mung penasakit na ka ning taung malapit keka, ning taung kaluguran mu, nung penasakit na ka, linoku na ka, migtaksil ya keka, tinraidor na ka, balikan me pa? Menasakit ka, balikan me pa? Pigtaksilan na ka, linoku na ka? I Jesus, apansinan yu, king kekatamung ebanghelyu, king pamanyubli nang mebie, belikan na la ring alagad na. Anti na mu waring sasabian karela na, e kayu tatakut, e kayu marine kanaku, agyang migkulangan kayu. Ngana mu wari ning Ginu karing kayang disipulu. Maniwala ku pu, sinubli yang mebie ing Ginu, uling buri na lang luguran pa ding kakaluguran na. Uling buri na lang luguran pa ring kakaluguran na, itamu deta. Jesus rose from the dead because He wants to continue to love His disciples. Mumuna, e ka tatakut. Kadua, e ka marine. At ing katataulian, e ka sana magbalut king madalumdum. E ka sana manatili king karalumduman. Buri nang sabian, e ka sana manatiling mikakasala. Likuan mu ne ing dalumdum, ikit mu ne ing masala, ikit mu ne ing lugud na keka, iti sana iyang mibiebie king pusu mu. Sinubli yang mebie ing Ginu, subli ya mu naman sana pung mabie ngeni ing pusu tamu. Pasibayu pu, Happy Easter kekayu ngan, kekatamu ngan, palakpakan tayang pasibayu ing Apung Ginu. Talakad ko ngan pu. Isundu taya pu ngeni iting kekatamung kapagmasusyan king mitmung kabanalan at katahimikan da ring kekatamung pilubluban para king pamamendisyun kaniting danum. Manalangin tamu. Ibpa, pagkaluban mu keng grasya kapamilatan ning tanda da ring sakramento a pakilala kekami karing makapagmulala nang dapat ning upaya mung e mayayakit. King binyag gagamitan mi ing danum a pigkalam mu, a gewa mung maulang waga ning grasyang babie mu kaniting sakramento. King mismung ganing aldo ning pamaglalang, ing Espiritu mu pengisnawan na no ring danuman, gewa nong sibul ning sablang kabanalan. Ing danum ning maragul a yalbug gewa mung metung a tanda ning danum ning binyag, a minye kawakasan king sablang kasalanan, at metung a bayung mula ning sablang kayapan. Pilatan ding danum ning dayat malat a malutu, penimunan ming Israel palual king pangayalipan, ban maging larawan ning kekang banal a balayan. a kapamilatan ning binyag mikabus king kasalanan. King danum ning Jordan, ing Anak mu bininyag neng Juan Bautista at linyan ne king Espiritu. Ing Anak mu, birian na king ing danum at daya magus king kayang katalindikingan, kabang makabitin ya king krus. Kaybat ning pamanyubli nang mebie, ngana karing kayang disipulu, Ume kayu at ituru yu la ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ibpa, balikdan me ngening mitmung lugud ing kekang Santa Iglesia, at ibuklat mu keya ring sibul ning binyag. Kapamilatan ning upaya ning Espiritu, ipagkalub mu king danum niting pipaminyagan ing grasya ning kekang Anak. Lelangan me ing tau king kekang wangis, wasan me king keyang kasalanan, king metung a bayung pangabait king kalinisan, kapamilatan ning danum at ning Espiritu. Aduan mi keka, o Ibpa ming atsu banua, kambe ning Anak mu, ing itubud ya sa ing Banal a Espiritu king danum niting danum a magamit pipaminyagan. Ding sablang mikutkut kagum nang Kristo king kamatayan a pawaga na, niting binyag tikdo la naman sanang kagum na king panibayung bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapatad, aduan tamu ngeni king Dios a Ginu tamu, ing bendisyunan na iting danum a lelangan na a gamitan tamu king pamigaganaka king kekatamung binyag. Ibayu na katamu sana at papanatilian na katamung tapat king Espiritu at ing kaptangan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, kaniting kabengian ing kekang balayan maglame ya kambe ning taimtim a panalangin. Mamale ka kekami kabang gaganakan mi ing makapagmulala nang dapat ning kekaming pangalalang, at ing lalung makapagmulalang dapat ning kekaming pangayatpus. Bendisyunan mu, O Ginu, iting danum, patubuan na ing bini, pakasngawan na kami at lilinisan. Gewa mung talasuyu ning malugud mung ganaka, kapamilatan ning danum linigtas me ing kekang balayan, at pinawi ing kau ra king disyerto. Kapamilatan ning danum ding propeta, pepabalu re ing metung a bayung kasunduan a gawan mu, a gewa mu king tau. Kapamilatan ning danum a pepabanalan nang Kristo king ilug ning Jordan, binayu mu ing palpikasala ming anyu, king pamandilung babie pasibayung pangabait. Bustan mung iting danum paganaka na ing kekaming pangabinyag. Bustan mung mirakayanan kami king tula ring kekaming kapatad a mebinyag ngening Paskua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kakaluguran, Kapamilatan ning misteryu ning kekatamung pangakabus, mikutkut tamung kambe nang Kristo king binyag, ban mibangun pasibayung kayabe na king metung a bayung bie. Ngening agampanan ta ne ing pamagmasusi king Kuaresma, ibayu ta lang miyuman ding pangakung gewa tamu, inyang mengabinyag tamu, inyang sikwil taya i Satanas, at ding keyang dapat, at mengaku tamung sumuyung mitmung katapatan king Dios, at king keyang Santa Iglesia Katolika. Inya ikayung sablang bininyagan, kukutnan da kayu. Sasakwil ye i Satanas? Opu, sasakwil ke. At ding kayang sablang dapat? Opu, sasakwil ke. At ing kayang sablang pamanamuyot? Opu, sasakwil ke. Pakamalan kung bininyagan, sasalpantaya kayu king Dios Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua ampon king yatu? Opu, sasalpantaya ku. Pakamalan kung bininyagan, sasalpantaya kayu kang Jesucristo, ing bugtung nang Anak ning Ginu tamu, mibait kang Santa Mariang Birhen, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk dane nang wanan ning Dios Ibpa? Opu, sasalpantaya ku. Pakamalan kung bininyagan, sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding sablang katawan at king bie alang angga? Opu, sasalpantaya ku. Ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkaluban na katamung metung a bayung pangabait kapamilatan ning danum at ning Banal a Espiritu, at pepatawaran na la ring sabla tamung kasalanan. Papanatilian ta sana na katamu sanang tapat king Ginu tamung Jesucristo, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Pakamalan kung bininyagan, kambe ning tula king pamanyubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit tamu ngeni king Dios a Ibpa tamu. Dimdam na at pekibatan na la ring panalangin na ning Anak na a binanang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman no sana ring kekatamung kayadwanan. Karing balang panalangin, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu magsaya ya king kanwanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban miyalilan tula ing lungkut ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad mikakasalpantayanan ya at sikanan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Ngeni pu, king katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balu mu ring miyayaliwa nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu ke sana at pakibatan mu sana ring panalangin da ring sablang sasalpantaya keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan, kapamilatan ning saup mi iti sanang misteryu Paskual ning kekaming pangagabus, idala na king kaganapan ing magligtas a obrang inumpisan mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, linarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mu kung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, Ing dalise daun miyampang ya anting kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuamu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya nu ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting banal a Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka anting kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan mi ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawan ming midaun king sarili na pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung e alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamamanan ding kekang santo. Muna kambe nang Maria kapilan mang Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing kayang malugud at tapat a esposo, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na ing kekaming patulunan i San Judas Tadeo at ding sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, ing kekaming Santo Papa i Francisco, i Florentino ing kekaming obispo, i Pasiano ing kekaming obispo emerito, at ding sablang obispo at pari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakapakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting familyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mang atipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, lalung-lalu na ding anak mung di Norma, Jose Senior at Danilo, at ding sablang keka mematula na at memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Diyu ing kekatamung sinubling mebieng Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kitmuan mu kaming grasya karing kalam ding sakramentu mu king Paskua. Katmuan mu kami naman sana king Espiritu ning kekang lugud, at pisanmetungan mu ngan ding pusu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu para king mapilan a paganaka. For our Easter Sunday of the Lord's Resurrection, our schedule will be as follows. 7:30 a.m., 9:30 a.m., and 5 p.m. Virtual Easter Sunday activities such as egg hunting, egg painting, and games for children will be sponsored by the youth ministry. Para po sa ating salubong pagkatapos ng misa, ang lahat po ng lalaki ay inaanyayahan na magtipon sa harap po ng Saint Jude Garden, at ang mga babae naman po ay sa stage po. Maraming salamat. Magsiluhod para sa Oratio Imperata. Talakad ka ngan pu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu reng buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Mananu na sanang ing lubus mayupayang Dios, panuanan na kayu kaniting solemneng kapiesta ning pamanyubling mebie, at kambilan na kayu laban king sablang kasalanan. Amen. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning kayang Anak, ing Dios pigkalub na kekatamu ing pamipakayap, tuparan no sana ring kayang pangaku at panuanan na kayung bie alang angga. Amen. Pigpaldasan yu ing pamaitas nang Kristo ngeni, pagmasusyan yung mitmung tula ing pamanyubli nang mebie, masaya ko sanang datang king bangketi na manggaman kapilan. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud nang Kristong sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios, aleluya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo, Bangsa ning Dios, Kristo, midaun ya. Mete, piputput ya. Dapot Reng pung babai, magtipun la pu king arap ning stage, at reng lalaki naman pu, magtipun la king arap ning Saint Jude Garden. Para pu king kekatamung salubung, agkatan mi la pu ring babai na munta pu king stage, at deng lalaki naman pu king arap ning garden. Ngeni pu, gampanan taya ing kekatamung salubung, magumpisa na pu ing kekatamung prosesyun palub pisamban. Juliet.